mejuah-juah man banta kerina man perpulungen GBKP Runggun Tebing Tinggi. Alokenndu salam tedeh ate kami man banta kerina man perpulungen i ja pe kita ringan, me sehat mejuah-juah kita kerina bas tengah-tengah jabuta. Ope denga kita nengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si dem i bas kekelengen, ngataken bujur kami man bandu Bapa, i bas kekelengenndu si tetap nemani gegehen kami seh i bas paksa enda Tuhan. Bapa, ate kami ngelengkehken sada bagin kerna katandu si jadi oratan kami bas PJJ kami i bas wari sendah enda. Berekenndu kuasa Kesahndu si Badia, gelahna banci tuhu-tuhu iangkai kami kai si jadi sura-surandu man kami kerina anak-anakndu, terlebih pe pandita kami si nehken kerna katandu, Kam si ngajari ia Bapa, lako nehken katandu man kerina man perpulungen Bapa. Ngerana Kam Tuhan, sebab reh kami i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Bahan PJJ-nta i bas wari enda ibuat i bas 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh ayat 24. 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24, mari sibuka Pustaka Si Badianta. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia, ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata, kai pe ujilah lebe. Cikep si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalem ate man banta, erbansa kam badia i bas kai pe, janah Ia si engkawali kam. Kesahndu, tendindu, ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Yesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbansa maka si enda banci jadi. Perpulungen si Tuhan, tema si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabunta, e me ujilah lebe, cikeplah si mehuli. Enda sehubungen ras teknologi informasi. Enda ku bas kaiten kai ulih teknologi informasi e. Lit kata-kata bijak si ngatakensa, "Kalau manis, jangan langsung ditelan. Kalau pahit, jangan langsung dibuang." Artina, i bas kegeluhenta kai pe harus iuji ras iseleksi ope denga kita ngalokensa. Umpamana, bagi kam pernanden si rusur ku tiga ku pajak, adi nukur ikan bengkau, tah mejile denga tah lang ikan e. Misalna, bagi lit kita nukur baju, harus ka icuba ka lebe. Misalna, lit kita nukur pang-pangan, harus ka icicipi lebe. Artina, i bas kita kegeluhenta si tep-tep wari rusur kita menguji ntah pe selektif, ope denga kita ngaloken sada-sada hal, apai ka selaku kita kalak si erkiniteken perlu kita nguji i bas pengajaren-pengajaren si rusur ialoken kita. Sebabna nina tema PJJ-nta ngataken, "Ujilah lebe, cikeplah si mehuli." Enda me si jadi perenungen i bas PJJ-nta i bas wari si sendah enda. Perpulungen si Tuhan, surat Paulus si seh man banta i bas paksa enda, enda me itujuken man perpulungen i Tesalonika. I ja i bas Paulus nyuratken suratna man perpulungen Tesalonika enda, i bas ia ndahiken dahin pelayan di Tesalonika, teridah tuhu-tuhu perkembangan, ya, i tengah-tengah perpulungen Tesalonika enda. I ja reh teremna kalak si tek man Yesus, subuk i bas kalak Jahudi bage pe kalak si la Jahudi. Tentuna kondisi enda erbansa turah ate nembeh man kalak Jahudi, khususna man Paulus. I ja kalak Jahudi enda pe ngajarken soal adat istiadat. Enda me si erbansa maba keselamaten akapna bage me. E maka nembeh atena, cian atena i bas perkembangan pelayanan si idahiken Rasul Paulus i tengah-tengah perpulungen Tesalonika enda. Ya. Seh maka kalak Jahudi enda erban kekacauan i tengah-tengah perpulungen Tesalonika. E maka i bas tantangan si hadapi Paulus enda, bage pe man kalak si tek man Kristus, lit piga-piga kata tersinget Paulus man perpulungen Tesalonika enda. I ja idah kita i jenda, i bas 1 Tesalonika 5 ayat 19 nina ikataken, "Ola ambati pendahin Kesah Si Badia." Ntah pe i bas bahasa Indonesia, "Jangan padamkan Roh," nina ikataken. Artina selaku kita kalak si tek man Yesus, kegeluhenta enggo idemi kuasa Kesah Si Badia. E maka kita kalak si enggo idemi kuasa Kesah Si Badia, tentuna harus min artina kegeluhenta enda ipimpin, ya, ibabai kuasa pendahin Kesah Si Badia ku bas tengah-tengah kegeluhenta, ya. Janah teridah ulihna kalak si enggo artina idemi kuasa Kesah Si Badia e, bagi nina Galatia 5 ayat 22, e lit siwah ulih Kesah Si Badia e, e me lit kekelengen, lit keriahen, lit kemalem ate, lit kesabaren, ndalanken si mehuli, mehuli, setia, meter ukurna, ngasup ngkuasai diri. Enda me artina ikataken pendahin Kesah Si Badia ndai ku bas tengah-tengah kalak si tek man Tuhan. Si peduaken i jenda kata si tersinget Paulus man perpulungen Tesalonika enda, e me i bas ayat 20, "Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata." I bas bahasa Indonesia, Alkitab ikataken, "Jangan anggap rendah nubuat-nubuat." Ya. Kai nubuat-nubuat i bas Pustaka Si Badia e me kata Dibata, firman Tuhan. Ya, ola anggap enteng. Ya. Lit ka bage i tengah-tengah perpulungen e si menganggap enteng, ya, ntah pe menganggap rendah, ya, kata Dibata, firman Tuhan e. Ya. Ya. Man kai kata Dibata e? Lalap ka megiken kata Dibata, nderbih pe e, pagi pe e, genduari pe e. E menganggap rendah. Semaka la diatena pe Pustaka Si Badia e. Ya, apai ka idahna ka pengkhotbahna? Ya, adi si enda nge pengkhotbahna, beluhen nge aku asa nge ia. Perlu labo nen inen kita kalakna si erkhotbah e, tapi kuasa kata Dibata e lah si perlu artina igelem kita i bas tengah-tengah kegeluhenta. Bage pe i jenda ituriken si peteluken kata si tersinget Paulus, kai pe ujilah lebe. Ya, cikeplah si muli, enda si jadi temata. Kai pe ujilah lebe, cikeplah si muli. I bas Alkitab bahasa Indonesia, ujilah segala sesuatu dan peganglah yang baik. I tengah-tengah perpulungen Tesalonika enda melala kal pengajaren-pengajaren, ya, si pelain-lain i bas tengah-tengah perpulungen Tesalonika enda. E maka nina Paulus, "Ujilah lebe, kenca itehndu mejile, mehuli, maka cikep, ya, alokenndu," bage me ikataken Paulus. Ya. Jadi i tengah-tengah kegeluhenta enda pe banci idah kita melala kal artina pengajaren-pengajaren. Ya, tentu harus kita artina metenget. Adi singet i bas piga-piga tahun si enggo lewat, lit sada aliran si ibabai Mangapin Sebuea. Ya, i ja isuruhna ndai perpulungenna, idayakenna kerina ertana erkiteken Dibata reh si kedua kaliken i bas waktuna. Kepeken labo lit si terjadi kai pe bage me ia. Perpulungenna ndai enggo idayakenna kerina ertana ndai. Ya, enda pengajaren-pengajaren papa. Tentuna i bas paksa enda pe kita melala kal iperhadapken pengajaren-pengajaren si papa e. Ya. Maka jenda kita metenget, perlu artina kita, artina menguji payo nge ntah lang bage me ia i bas sue ras kinitekenta selaku kita si tek man Tuhan Yesus Kristus. Bage pe si peempatken i jenda, silahken si jahat. Ya. Artina i jenda maka sieteh, ya, si jahat e alu kita artina, ya, erpemeteh, ya. Erpemeteh pentar kita, ya. Kai pentar e sukat-sukatna? Tentu e me erpalasken kata Dibata, ya. Erpalasken kata Dibata sukat-sukatna. Janah adi nen kita i bas 1 Korintus 15 ayat 33, ya, pergaulan yang buruk merusak kebiasaan yang baik. Ya. Artina i jenda silahken si jahat. Adi enggo ieteh kita e kalak lit si jahat i je, ola nggit kita, artina bergabung ku bas, ya, si jahat e. Sebabna banci kita, artina, ya, kejahatan si ibahanna e. Ya. Si peempatken ikataken i jenda, e me silahken, e me pertoton Paulus ikataken i bas ayat 5, ya, i bas 1 Tesalonika 5 ayat 23 seh 24, Dibata si mereken kemalem ate man banta, erbahanca kam mbadia i bas kai pe, janah Ia si engkawali kam kesahndu, tendindu ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhan Yesus Kristus pagi. Artina i jenda maka Dibata si mereken kemalem ate, ya, Ia si engkawali dingen setia i bas tengah-tengah kegeluhenta. Maka sue ras temata i bas PJJ-nta, ujilah lebe cikeplah si mehuli, sehubungen ras teknologi informasi ras ulihna, siakui maka i bas jamanta genduari enda teknologi enggo reh majuna. Ya. Jarak si ndauh lanai jadi penghalang manusia guna banci erkomunikasi ras kalak si deban. Banci idah kita umpamana i bas media televisi, berita, ya, bage pe arah handphone, bage pe arah penggunaan Facebook, ya, internet, Twitter, ya, Instagram, melala banci idah kita hal-hal si mehuli idah kita. Contohna si artina berbisnis usaha, ya, banci berentrepreneurship arah media sosial, ya. Banci idah kita keuntunganna. Banci ka idah kita sisi positif, ya, penggunaan teknologi informasi i bas zaman genduari enda, i bas situasi, ya, virus corona, ya, pandemi COVID-19 si paksa genduari enda, ya, lit anjuren pemerintah guna kita erbahan social distancing, ya. Maka kita pe harus mengikuti kai si jadi anjuren pemerintah e guna kita erkebaktian, ya, subuk i bas perpulungen jabu-jabu, kebaktian Minggu, bage pe PA Mamre, Moria, Permata, kita erkebaktian i bas tengah-tengah jabuta sekalak-sekalak. Ya, tentu enda hal si positif idah kita i bas penggunaan teknologi enda. Artina amin gia situasi pe si genduari enda, ya, cukup berat guna kita banci pulung i bas tengah-tengah gerejanta, tapi la menghalangi kita guna kita pe banci artina ersembah, ngerembakken kinitekenta ku bas tengah-tengah jabuta sekalak-sekalak. Perpulungen si Tuhan, tapi i bas sisi si deban siakui maka lit ka dampak negatif i bas penggunaan teknologi si idah kita genduari enda, ya. Banci idah kita genduari enda maka melala kal artina berita-berita hoax, ya, si erbansa kegelisahan, si erbansa kita cemas, dem kebiaren i bas tengah-tengah kegeluhenta. Maka kata tersinget i bas perpulungen jabu-jabu enda, ya, terkait i bas ulih teknologi enda, si pemena, marilah teknologi informasi enda guna kemulian Dibata. Enda me si pertama harus inget kita. Teknologi informasi guna kemulian Dibata. Artina banci idah kita melala kal genduari enda, penggunaan teknologi lanai bo guna kemulian Dibata, tapi guna pencitraan dirina. Idah kita genduari enda, ya, melala kal kalak, ya, er-selfie-selfie, er-TikTok, sanga kebaktian e pe er-selfie. Bage pe sanga ia dalan-dalan e ipotoina. Cukup kam ngenca si metehsa, lopalah ipembarken man kalak si deban. Bage pe sanga kam man bage pe, e pe fotoindu ka. Konsumsi dirindu, lopalah turikenndu man kalak si deban. Si peduaken akap kami teknologi informasi guna membangun perpulungenta. Ya, enda pe akap kami penting, ya. Artina, sidah kal genduari enda melala kal arah teknologi informasi sidah kita labo membangun perpulungen, tapi erbansa provokatif, perpecahan, perpecahan belah nandangi perpulungen, berita-berita si la tuhu, si erbansa kalak emosi. Ya, tentu hal enda si la mehuli. E maka perlu kal artina kita banci, ya, arah teknologi informasi enda membangun persadanta, ya. Uga gelahna banci adi idah kita misalna ngawan perpulungen si sangana kesusahan, ya, erkiteken mungkin pendahinna si terganggu, erkiteken situasi si cukup berat bas paksa enda. Mari persada gegehta guna kita banci sisampat-sampaten, ya, guna mpenahangi bebanna. Si peteluken e me teknologi informasi ula jadi berhala. Ya, ula jadi berhala si mbaru. Artina, isingetken kami ola sigeser posisi Tuhan erkiteken kemajuan teknologi genduari enda. Ya. Artina i jenda maka melala kalak enggo dekahni arah Facebook asangken ngoge Kata Dibata. Pagi-pagi si lampas e, inanna lebe status asangken ia ras toto. Tentu enggo sigeser posisi Dibata. Ya. Ipamerkenna HP-na. Mungkin baru nukur HP ia. Padahal HP-na e kredit denga nge. Tentu enda si menggeser posisi Dibata. Ola sempat kita ikuasai teknologi e, tapi kitalah menguasai teknologi enda. Bagi nina Kata Dibata pe, taluken isi doni enda nina ras kuasai, labo kita ikuasai teknologi ras italuken teknologi enda. Dage, perpulungen si nini Tuhan, arah Kata Dibata enda marilah bagi nina tema PJJ-ta, ujilah lebe, cikeplah si mehuli. Maka kai si banci jadi sukat-sukat guna nguji, ya, kai pe i bas paksa genduari enda me sukat-sukatna Kata Dibatalah si ban. Gelah alu bage banci tetap sidalanken si ngena ate Tuhan Dibata. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Dibata Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami bas paksa enda. Bagi nina tema PJJ kami, ujilah lebe, cikeplah si mehuli. Tentu enda jadi persinget man kami ngawan perpulungen, Bapa. Melala kal pengajaren-pengajaren si paksa genduari si mabai kami papak pe, Tuhan. Tapi arah kataNdu alu sukat-sukat kataNdu i bas wari sendah enda, Bapa, banci kami menguji kai si ialoken kami, Bapa, seh maka tetap kami ndalanken bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Terlebih i bas penggunaan teknologi informasi bas genduari enda pe, Tuhan. Tentuna enda hal si mehuli idah kami, Bapa, guna banci mendukung i bas kerina kegeluhen kami, Bapa. Tapi bas sisi si deban pe, Tuhan, idah kami lit ka hal-hal si la mehuli arah penggunaan teknologi enda. E maka ajari dage kami, Bapa, gelahna metenget, Bapa, i bas penggunaan teknologi. La kami ikuasai teknologi, Bapa, tapi kami menguasai teknologi pe, Tuhan, guna banci memajuken kiniteken kami, Bapa, terlebih pe nambah kiniulin i bas tengah-tengah kegeluhen kami, Bapa. Bapa si Surga, pasu-pasu, Bapa, kerina ngawan perpulungen pe, Tuhan, i ja pe ia ringan i bas tengah-tengah jabuna, gelahna tetap lit i bas sehat ras mejuah-juah, gelahna kami ngasup njagai kegeluhen kami, njagai kebersihen diri kami, terlebih pe njagai kebersihen pusuh perukuren kami, Bapa, alu tetap kami ngerembakken kiniteken kami man baNdu, Bapa. Pasu-pasuNdu, Bapa, mungkin lit perpulungen si paksa sakit penakiten pe, Tuhan. Dadaken tanNdu si melias pe, Tuhan, gelahna ia lampas madan i bas sakit penakitna pe, Tuhan. Bage pe si mungkin i bas paksa kepiceten i bas ekonomi pe, Tuhan. CukupkenNdu keperlun i bas tengah-tengah kegeluhenna pe, Tuhan. Tek kami Kam kap si ngkuasai kerina isi doni enda. Kam si mada kuasa pe, Tuhan, i doni bage pe Surga. Tentuna kami anak-anak Tuhan si mindo man baNdu, icukupkenNdu kerina keperlun kebutuhenna. Bage pe pasu-pasuNdu pe, Tuhan, kerina anak-anak pe, Tuhan, i bas paksa enda si sangana sekolah bage pe kuliah. Bapa, idahndu lit ketergangguan pe, Tuhan, erkiteken i bas paksa genduari enda pe, Tuhan, la banci sekolah ntah pe kuliah. Pasu-pasuNdu, Bapa, gelahna banci i bas situasi bagenda pe, Tuhan, mulihi bagi enggona pe, Tuhan, banci ka normal mulihi, Bapa. Tentu enda me si arapken kami, Bapa, i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pe ertoto ka kami, Bapa, kerna i bas Kerina tenaga medis, perawat, dokter pe Tuhan enda pe tetap kami ertoto. Mungkin i bas paksa enda lit kebiarenna Bapa, janah la ka banci ia mulih ku rumah pe Tuhan, erkiteken ia harus erdahin Bapa. Pasu-pasuNdu Bapa, gelahna ia pe tetap lit i bas sehat mejuah-juah, ngasup tetap ndahiken dahinna pe Tuhan, alu senturi ras ngenakap Tuhan Dibata Bapa. Bage pe pasu-pasuNdu pe Tuhan, kerina pelayan i bas tengah-tengah gerejaNdu, pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe pandita, pengurus kategorial, bage pe guru-guru KKR, pengurus Mamre, bage pe pengurus Moria, Permata, KKR, pasu-pasuNdu kerina i bas ndahiken dahinna Bapa, gelahna banci tetap ersada arihna Bapa, tetap i bas ia ertanggung jawab i bas ndahiken pelayan bas tengah-tengah gerejaNdu. Enda pertoton kami Bapa i babo si enda kerina, alemiNdu salah dosa si ban kami Tuhan, sebab reh kami bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah.